Vana gal kisat thu veu hite, sopite ho. Revelation 12 chang 7. Chuin vana gal akisat tan ahi. Michal le avantil ho chengsen dragon chu asat tauvin ahi. Hichu dragon le asolchah ho jong chu asat lhu tauve. Michal le avantil chengsen dragon toh gal a akisat thu aseiyin. Dragon le asolchah hon ajo lou phat chun vana mun anei tapouvin, dragon len gollui diabol, Satan kiti vannoi pumpi lhemlha chu leiya lelhah in aum tan ahi. Asolchah ho jong lelhah in aum tauve. Revelation 20 chang 1. Chuin lei-ong hehna le thihkhao khat choiya vantil khat vana kona ahung kumlhah kamun ahi. Chang 2 na chuin ama chun dragon gollui chu, hichu diabol le Satan ahin menin. Chuin akanin kum 1000 geiya din lei-ong a chun aseplut tan ahi. Chang 3 na, chule chuche kum 1000 chu alhin kahsea namtin mite alhep louna dingin akhahchah khumin asinkhana anamkhum tan ahi. Ivet le lei-ong hehna le thihkhao choiya vantil khat vana kona hung kumlha kamui ati hi John ahi. Dragon chu amenin, chuin akanin kum 1000 geiya din lei-ong a aseplut in, kum 1000 alhin kahsea namtina mi alhep louna dingin asinkhana anamkhum tan. Chujoule chomkhat joule kilhadoh ding ahi ti. Matthew bung 12 chang 29 in, mihat chu kan masa louva a-inna lutna achom thei ngai em? Kan masatna chujoule chom ding ahi, ati bangin, John in kum 3 le keh baptize abol in, kum 3 le keh alhin tah a Jesu baptize hung chang ahi. Luke bung 16 chang 16, danthu le themgao chun John baptize chan aphah ahin. Ahin, achutile dragon gollui diabol le Satan hehna vantil chu baptize John ahi. Revelation bung 12 chang 7 ven. Kum 1000 chu alhin teng Satan chu akihenna kona kilhadoh ding tin aseiyin. Hichu Jesu baptize achan le achan a patna athi kah a dinga kihen ahi. Jesu athodoh a chu Satan diabol hung potdoh ahitauve. Revelation bung 20 chang 8. Vannoi leiset ning li a cheng namtin vaipi Gog le Magog chule chu duha lhemlha a galsat dinga kikhopsah dinga hung ding tin aseiyin. Amaho chu leivai khah tenin alei limin akonun, mitheng ho ngahphol khopi chu aum tauve. Gog le Magog hi danthu le themgao thu asei ahi. Asolchah ho ati hi danthu sun thempu ho ahi. Pentecost nia lhagao meiya ahung chun ahalvam tan ahi. Angai ho jouse Pathen in hettheina pe cheh tan. Amen.